Ahora con un Twitter. Se pierde, ¿no? Sí, huele un poco más. Sí, es distinto, ¿no? Se ve más uniforme, ¿no? Con el Twitter. Ahí se ven unos diablitos. Bájale un poco el fuego. No fluctúa tanto el gas con el hielo. La diferencia. Y con el bajo va a flotar un resto. Ajá. Muchísimo. Ah, mira, aquí la diferencia es en la parte de arriba de la flama. Abajo se ve uniforme casi. Bájale un poco el gas para que se aprecie más. A ver si no se apaga. Ahí se forman las ondas. Ahí casi no pasa nada de sonido. Mira. No, es por el Twitter. Es la onda. Ya, que no se mueve tanto.